mezzo per tornante sinistro. Destra 3 meno, e destra 2 più, 2 più, e destra 3 meno, piano, destra 2 lunga, 2 lunga, sinistra 4, destra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, e subito sinistra 2 più.